Sepulturera, sepulturera. Gaapo nga sepulturera. Sepulturera, sepulturera. Bagta nga mabasa nagtudo. Gay. Pag ikanti kwarta kan cellphone. Na, dalusam dyan ni Bibi nga nalaing dyan likod na ni daper larugit. Dalusan ko din. Na, kinalyam ba tayo ko ano? Ya? Abot-mutan dita, dapat ko dagabor na. Nabasama gamin ay. Mm-mm. Pigkat dakit din eh. Kato mo na. Puro maliit. Umpay lang ta. Dapat yung kulkulagtit ijeng alalinta ni. Tik. Ako na, alalinta yun. Ginanguton. Nagangot. He? He? Adatik ka dito eh. Yok. Pera tin nagtik ka. Okay na. Matinagang katitik ka dito. Ah! Kala ko nagtik ka. Data ni delikado gagaw. Uy, data ni landok. Tinti sakam. Tika. Lumagtuga. Ako malinong na dati ko ni Ina. Teka, kumapay linong na dati. Duwa lang nga tubo. May isa, duwa, talo, upat. Ay, gas! Ay! Mikat ka. Ay, data dyan kulkulagtit. Alalinta. Sagadang pwede dyan eh. Igid na dyan. Pakasikan ton. Eto na eh. Rumor ka to yun ah. Madim ka. Nakayat. Magtunak. Gagol. Uy, naglingong muli. Nagtayag ka. Nagbatitan ka. Gabing. Kasi na pinangulim. Kumasta ka lang ni Nay. Kustam lang ni. Kis na eh. Di dyan eh. Yagsagad ka matang kambal. Nga may site taniting na. Ako. Ije baban. Madi kay nga kwata na eh. Kambal. Di mamura talandok di tanay. May durusok teten. Okay. Ubot mo. Magtaubot lang. Kasi okay na nga eh. Narugitan mo lang tingaton mo tay ikwak dito na eh. Narugit mo tingaton mo tay. Nay! Naglayng nga sa may paw yung. Naglayng dagit kambal ah. Nay, dati na eh. Sagada nyo tan ah. Olo. Huwag, sinublat kayo ah. Gininagaw kayo man. Kasla kayo la. Maunang Kaya dito. dami nagsaga. La, sagada nyo kada mamin ti sementeryo. Naginagaw kayo. Bakas jay. Tama makuman nun. Magagitan-gitan. Benimon. Yun na. Baby mo.